Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas lub sij hawm hnub no nej sawv daws kuj tseem tig rov qab los mus koom nrog rau kuv Dab Neeg Hmoob 2020 thiab. Es hnub no los kuv kuj rov qab npaj tau ib txoj dab neeg tsov uas txawv txawv thiab txaus txaus rhiab txaus ntshai kawg, kuj yuav rov qab muab coj tuaj tham rau peb mloog tsis ua kev lom zem laug hnub laug hmo nyob rau saum huab saum cua no thiab. Zaj no kuj yog ib zaj sau xa tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm, koj kuj hais tias koj lub npe hu ua Txawj Pov no, koj yog cov kwv tij Hmoob Thoj. Niaj hnub tam sim no koj chaw nyob yog nyob rau sab thaj thoom thaj vias no na. Es koj kuj hais tias zaj no kuj yog ib zaj uas tau raug tshwm sim rau koj txiv lawv phaum neeg ntawd. Yog li ntawd kuv yuav thov yaum coj caw nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, nrog rau kuv tsoom tub tsoom ntxhais cov uas nyiam caum nyiam mloog dab neeg tsov txhua hnub txhua hmo. Thov caw nej ho rub lub siab ntev rov qab txav los mus nrog kuv kom mloog nyob li txoj ntawm no, txij ntua lub sij hawm pib kom mus txog rau thaum xaus, thiab seb nyob li txoj dab neeg tsov ntawm no nws ho yuav muaj kev kawm kev paub thiab ho yuav lom zem txaus ntshai zoo mloog npaum li cas nawb. Raws li tus txiv ntxawm Txawj Pov ntawm no, nws kuj tau tham thiab piav qhia meej tuaj rau kuv hais tias zaj ntawm no mas yog ib zaj tau raug tshwm sim lub caij nyoog sij hawm ntawd yog xyoo 1976 los yog 77. Lub tsam thawj sij hawm ntawd mas lub teb lub chaw kuj nyuam qhuav tau tawg tag nrho los mus tsis tau ntev, es cov khiav rau sab teb chaws Thaib los kuj khiav mus lawm zom zaws. Cov khiav rov qab los mus nyob ua neeg Nplog, ces kuj rov qab los mus nyob rau tej nyuag qub zej qub zog. Lub caij ntawd ces kuv txiv lawv kuj txawm sib cog khiav los mus nyob rau sab teb chaws Dej Ntshiab. Mas lub caij ntawd nyob rau sab teb chaws Dej Ntshiab no yog ib lub niag teb chaws uas toj roob zeb tsuas siab thiab yog ib lub niag teb chaws niag muaj muaj caij ntuj no muaj muaj caij ntuj nag tas zog, thiab sab teb chaws ntawd mas yog ib lub niag teb chaws muaj muaj hav xyoob tas zog. Lub caij ntawd kuv txiv lawv los nyob rau sab teb chaws Dej Ntshiab no, lawv kuj txawm muaj ib tug txiv ntxawm, kuv txiv lawv pheej muab hu ua txiv Zam Yeeb no. Tus txiv Zam Yeeb no mas lub caij ntawd yeej muaj hnub nyoog tsawv lawm thiab, ntshe twb muaj li 57 xyoo los yog 58 xyoo lawm. Rau qhov tus txiv ntxawm Zam Yeeb no ob tug ntxhais hlob uas twb mus muaj neej ntawd, ces cov me nyuam twb yuav cuag dag cuag zog tag lawm thiab. Yog li no lub caij ntawd tus txiv ntxawm Zam Yeeb no, nws txawm tawm tuaj mus luaj tau ib daim teb npleg nyob rau ntawm kuv txiv lawv lub zos Dej Ntshiab ntawd mus thaj tsam li ntawm ib xuab moos tawm kev, uas yog kuv txiv lawv pheej muab hu hais tias Hav Pias no. Lub caij ntawd mas nyob rau sab Hav Pias ntawd yog ib lub niag teb chaws hav xyoob loj tas zog, thiab yog ib lub niag teb chaws npos npob thiab txias txias tas zog. Yog hais tias yuav mus ua teb npleg tej ces koj yeej yuav tau npaj ntxov ntxov es koj txaws nplej kom ntxov, kom cov nplej siav rau lub caij uas 9 hlis ntuj tej ntawd xwb, mas koj thiaj li tau noj. Ho yog tias koj tseem npaj lig zog no ces cov nplej siav los mus rau lub caij 10 los yog 11 hlis ntuj ntawd, ces niag no no tas zog huab nkag zws nag tshauv tshia tshis xwb, ces kuj ua rau koj cov nplej liv tag siav tsis tau, ces xyoo ntawd koj yuav tau noj mov qos thiab noj mov kws xwb no na. Yog li no lub sij hawm ntawd tus txiv ntxawm Zam Yeeb no, nws kuj txawm tuaj mus luaj tau daim teb npleg ntawd. Ces txiv ntxawm Zam Yeeb thiab niam ntxawm Zam Yeeb thiab txiv ntxawm Zam Yeeb peb tug tub, lawv txawm tuaj mus pw rau puag nraum teb nraud. Hnub ntawd lawv txawm txaws txaws nplej twb yuav tsaus ntuj, ces ua li cas txawm muaj ib tug kauv tse tshe puag sab tim kwj deg sab tid tuaj. Ces txiv ntxawm Zam Yeeb no thiaj li txawm hais rau niam ntxawm Zam Yeeb thiab hais rau nws peb tug tub hais tias, Ub, ua cas muaj niag kauv tse tshe sab tim kwj deg sab tid tuaj ces cia nej maj mam txaws nplej thiab tso kuv kwv phom mus nyas seb tua puas tau tus kauv ntawd coj los rau peb noj ua hmo soj. Thaum txiv ntxawm Zam Yeeb txawm hais li ntawd tag rau nws poj niam thiab hais li ntawd tas rau nws peb tug tub, ces txiv ntxawm Zam Yeeb thiaj li txawm ya ntxiag pem luag teb pem los rau tom tsev teb no, kuj los mus nkaus hlo txiv ntxawm Zam Yeeb rab phom xes kas ntag, ces thiaj li txawm kwv nqis ntawm qab teb ntawd mus nyas seb tua puas tau tus kauv tid. Ua cas tus kauv tid tse tshe lawm ntev loo li ib chim zoj ntawd, ces tus kauv cia li txawm ntsiag lawm thiab. Txiv ntxawm Zam Yeeb kuj xav hais tias tej zaum tus kauv ntawd ntsiag cheeb tsam ntawd, ces ntshe tus kauv ntawd yeej tseem nyob rau qhov ntawd no. Txiv ntxawm Zam Yeeb maj mam taug taug lub nyuag kwj deg ntawd nce toj mus txog ntua rau pem txawm muaj plaub tsob ncuav pias nyob rau sab tim no. Ces nyob rau qhov nyuag ntawd ces kuj txawm ua kiag ib lub nyuag zeeg tiaj muaj muaj hav qhaus thiab, muaj muaj cov niag hav maj neb thiab, nplooj xyoob daj mas yeej poob luam taw lawm rau ntawd. Ua cas tus kauv nim qhuav tuag tib tug sov so, ho caj dab tej mas ntshav liab vog xwb. Txiv ntxawm Zam Yeeb no mam li ua tib zoo ntsia no has, ub, ua cas muaj ib tug hneev tsov loj tag npaum los mus tsuj cov nyuag nplooj qhua uas nplooj xyoob daj ntawd mas swb zov zog rau ub rau no. Tab sis mas tus tsov ntawd twb muab tus kauv ntawd tom tuag tso tseg rau qhov ntawd. Ntshe txiv ntxawm Zam Yeeb no tuaj es tus tsov ntawd hnov ntxhiab tus tsov ntawd khiav lawm xwb. Txiv ntxawm Zam Yeeb txawm saib saib niag kauv nim qhuav tuag tib tug sov so rau qhov ntawd, ces thiaj li txawm xav zoj tias, ab, tsov twb muab tom tso tseg rau yus no lawm ces hlais ib ceg qab tso nqa mus rau poj niam me nyuam peb noj ua hmo tso, mam li rov qab tuaj zov seb tua puas tau tus tsov no. Txiv ntxawm Zam Yeeb thiaj li txawm rho los riam ntawm duav los mus txiav kiag tau tus kauv ntawd sab nyuag ceg qab ntawd ntag, ces thiaj li txawm muab ev rov qab los rau puag pem teb pem no. Thaum txiv ntxawm Zam Yeeb los txog rau puag pem teb pem no, ces txawm nqa cov niag kauv liab ploog los txog. Niam ntxawm Zam Yeeb thiaj li txawm hais rau txiv ntxawm Zam Yeeb hais tias, ua li cas twb tsis hnov koj phom nrov koj ho tau ib ceg kauv koj? Txiv ntxawm Zam Yeeb thiaj li txawm hais rau niam ntxawm Zam Yeeb hais tias, ub, kuv mus txog rau tid niag kauv ntsiag lawm, kuv xav tias ntshe niag kauv tsis nyob lawm no. Tab sis ua cas kuv mus txog rau tid dab tsi nim qhuav muab tus kauv tom tuag tib tug sov so xwb. Kuv ntsia qhov ntawd mas tej zaum ntshe yog hneev tsov lawm ntag na. Tej zaum ntshe yog tsov muab tus kauv no tom tuag rau tid lawm, nim qhuav tuag tshiab tshiab xwb. Kuv thiaj li xav hais tias hmo no tsis muaj zaub dab tsi noj thiab ces kuv thiaj li muab ceg qab no luam nqa los rau peb noj ua hmo no. Niam ntxawm Zam Yeeb thiaj li txawm hais rau txiv ntxawm Zam Yeeb ntawd hais tias, ub, luag tej laus twb hais tias kom tsis txhob noj tsov qub no ne, ua cas koj ho txawm muab luam los thiab es koj tsis mus zov seb tua puas tau tus tsov ntawd tso, koj yuav noj los koj mam li muab luam los. Txiv ntxawm Zam Yeeb thiaj li txawm hais rau niam ntxawm hais tias, txhob ua ncauj loj loj ncauj ntau ntau, kuv twb nqa los txog lawm ces kav tsij muab tseev tso es muab hau rau peb noj ua hmo tso, kuv kom kuv ib tug tub ua kuv luag tso wb rov qab mus zov seb tus tsov tid puas rov qab los noj tus kauv tid li cas lawm. Thaum txiv ntxawm Zam Yeeb txawm hais li ntawd tas rau niam ntxawm Zam Yeeb, ces niam ntxawm Zam Yeeb txawm ua tsis tau tes li cas thiab. Ces niam ntxawm Zam Yeeb thiaj li txawm txiav txim siab muab ceg kauv ntawd coj los mus ua rau lawv noj ua hmo. Noj hmo tag ces txiv ntxawm Zam Yeeb txawm hais rau nws tus tub hlob hais tias, me tub, twb noj mov tas lawm ces npaj phom thiab tso, koj ua kuv luag tso es wb mus zov seb tua puas tau tus tsov tid, coj los mus muag rau Hmoob thiab seb peb ho puas tau li ob peb txhiab nyiaj coj los mus yuav khaub ncaws hnav tej. Rau qhov lub niag caij ntawd mas yog koj tua tau ib tug tsov no, koj muab coj los mus muag mas tau nyiaj ntau kawg thiab. Ces txiv ntxawm Zam Yeeb tus tub thiaj li txawm npaj tsuag tsuag nws tej nyuag khaub ncaws hloov tej, thiab thiaj li txawm npaj phom ces nkawd ob tug txiv tub thiaj li txawm nce tuaj mus rau puag tim tus tsov uas tom tus kauv tso tseg rau tid. Thaum nkawd ob txiv tub tuaj txog rau sab tid mas sab niag tid mas cov niag hav xyoob daj nyob rau ob sab tag, ces pheej rawv los rau tom no ces cov niag nplooj xyoob yeej poob luam lawm rau hauv av no. Thaum txiv ntxawm Zam Yeeb nkawd mus txog rau tid ces ua cas tus tsov twb rov qab los muab tus kauv ntawd rub mus ib nyuag qhov deb tsawv, thaj tsam li ntawm tsib dab los yog rau daj rau pem toj pem. Ces tus tsov twb los mus muab tus kauv ntawd noj tag ib nyuag ceg tes los mus rau ib qho xam nrab qaum ntawd, thiab los mus rau ib qho nyuag xam caj dab ntawd lawm thiab. Txiv ntxawm Zam Yeeb mus saib saib tag mas cheeb tsam ntawd mas tsw nyoos ntxiag thiab tsw kub hnyiab ntxiag xwb ntag. Txiv ntxawm Zam Yeeb txawm hais rau nws tus tub tias, ob tub lauj, tsob niag ncuav pias nram hav koj los niag tsis muaj ceg zoo nyob li thiab ces koj tuav phom tso, koj zaum ntawm koj tos kuv tso, kuv mus txiav ntoo tsuag tsuag coj los mus tuam ua lawj tso, wb mus nyob rau saud ib chim seb puas pom tus tsov no rov qab los noj tus kauv no li cas lawm. Yog tias rov qab los no ces wb mam li tua. Txiv ntxawm Zam Yeeb thiaj li txawm muab kiag rab phom rau tus tub tuav ces txawm rho los riam ntawm duav mus txiav tsuag tsuag tau ob peb tug nyuag xyoob sab tid, coj los mus pav tsuag tsuag ua kiag tau ib lub lawj ntag. Ces nkawd ob txiv tub thiaj li txawm nce mus zaum rau saum lub lawj saud zaum zaum ib chim ntev loo. Twb los mus txog rau lub niag sij hawm thaum 9 moos yuav los mus rau 10 moos ntawd, ces ua cas txiv ntxawm Zam Yeeb no thiab nws tus tub nkawd qhov muag cia li txawm tawv tawv tas zog, thiab cia li txawm xav xav tsaug zog lawm ntag. Thaum ntawd ces nkawd ob txiv tub thiaj li txawm tias, Ob, qhov muag tawv dhau lawm ces wb tsaug zog tso. Ib chim tej ntawd yog wb hnov no los wb mam li rov qab sawv los kab thiab saib tus tsov puas rov qab los noj tus kauv li cas lauj. Ces nkawd ob txiv tub thiaj li txawm pw rau saum lub lawj saud lawm. Nkawd twb pw pw, txiv ntxawm Zam Yeeb no txawm hnov los txog ces ob niag twb yuav kaj ntug, thiaj li txawm sawv los mus xuj teeb rau pem no tus tsov twb rov qab los muab tus kauv ntawd rub mus ib nyuag qho deb tsawv rau pem toj li ib dag ob dag pem toj thiab. Tus tsov twb los mus muab noj mas tus kauv tej nyuag plab tej twb tawm thiab hnyuv mas hlauv kaj niab rau ub rau no lawm. Tiam sis mas thaum ntawd tus tsov muab rub mus rau pem toj zog pem ces txawm muaj kiag ib lub niag cooj puaj tab tom txij nkaus duav no nyob rau sab pem thiab. Ces tus tsov twb los mus zaum rau pem lub qaum cooj puaj pem zaum twb ywm rau pem lawm ntag. Ces txiv ntxawm Zam Yeeb thiaj li txawm ntsia ntsia thiaj li xav tias, Ua cas niag tsov twb los mus muab luag ib nyuag qho deb tsawv rau pem lawm, ces ntshe tsam tus tsov no noj tsau es nws tsis los lawm as. Nkawd ob txiv tub nyob thaum yav yuav kaj ntug ntawd ces nkawd pheej ib sij ib xuj teeb rau, ces ntshe tus tsov ntawd los yeej ntshai lawm thiab. Rau qhov hais tias nkawd muab xuj teeb heev dhau heev lawm ces tus tsov cia li tsis kam los noj tus kauv ntawd li lawm thiab. Ces nkawd nyob nyob twb kaj ntug pom kev dawb vog, me ntsia tshau twb quaj ntsuab qees, me nam me noog twb quaj zom zaws, nas txheeb nas ncuav tshev zom zaws rau ub rau no. Ces txiv ntxawm Zam Yeeb no thiaj li txawm hais rau nws tus tub tias, Me tub lauj, kaj ntug lawm ces ntshe niag tsov no tsis los noj tus kauv ntawd li cas lawm ces cia uas koj nyob twj ywm ntawm no tso kuv mus txiav ib txoj niag hmab muab niag kauv ntawd khi tso es kom niag tsov ntawd txhob muab niag kauv ntawd luag laib mus qhov twg tso. Kuv los ces wb mus rau tim teb peb mus txawm nplej ib chim tso wb mam li rov qab tuaj zov. Txiv ntxawm Zam Yeeb thiaj li txawm nqis kiag saum lub nyuag lawj saum tsob nyuag kaum pias saud los mus poob nthav rau hauv av hauv no, ces thiaj li txawm nce mus txog ntua rau pem tus kauv pem, thiaj li txawm mus txiav tau ib txoj nyuag hmab soo luaj nkaus li ntiv tes rwv qab no coj los mus khi rau tus kauv sab nyuag ko taw. Es txawm pheej khi nyuj nyo niag kauv sab ko taw no ua cas tus tub ntsia rau sab tom lub qaum cooj puaj tod, tshwm tib lub niag nrab qaum txaij zees ho ko tw dawb paug tod ntag, ho tib tug taub hau mas txaij ua nraug kha tod los ntag. Thaum tus tub pom dheev li ntawd xwb ces tus tsov twb tib cuam ya tod los mus khawm nkaus txiv ntxawm Zam Yeeb nrab qaum no. Tus tsov twb los mus xais nkaus txiv ntxawm Zam Yeeb hlab pas lawm ntag. Thaum no tus tub yuav tua los ua cas txiv ntxawm Zam Yeeb ho nyob ntawm tus tsov xub ntiag lawm thiab. Tus tsov muab mos rau hauv av hauv lawm ces muab nchos cuag li cov aub es koj mus khawb tau tej nyuag nas tej aub muab nchos xwb ntag. Mas pov rhwv rhees rau ub rau no xwb ntag, tus tsov mas loj heev li no na, luaj nkaus li cov ob me nyuam sam nees lawm ntag. Ces muab txiv ntxawm Zam Yeeb mos rau hauv ces nchos cuag li ntawd xwb ces tus tub ntshai lauj. Tus tub thiaj li txawm muab rab phom tsa hlo rau saum ntoo thiaj li txawm zuaj kiag peb teg phom tag nrho. Ces tus tsov thiaj li txawm muab kiag txiv ntxawm Zam Yeeb tso plhuav tseg ces tso sa ntws khiav lawm. Tus tub tshee tshee saum tsob ncuav pias ces tus tub thiaj li txawm maj mam nqis saud los mus txog rau hauv av no ces yeej muab rab phom npaj rawv seb tus tsov los qhov twg los lawm xwb ntag. Thiaj li txawm nce ceev nrooj tuaj txog rau pem txiv ntxawm Zam Yeeb ces txiv ntxawm Zam Yeeb twb hais tsis tau ib lo lus meej tseeb rau nws tus tub li lawm thiab. Cia li ncia ncia ho ua pa qi qawg qi qawg qi qawg ntawm caj dab los. Ntawm caj dab kiag mas ntshav mas txhawv yuav yos hauv los xwb. Ces txiv ntxawm Zam Yeeb yeej hais tsis tau ib lo lus meej rau tus tub li ces tib pliag zoj xwb ces cia li tuag. Thaum tuag lawm ces tus tub mam li quaj suab ntas vog tshwm plaws ces niam ntxawm Zam Yeeb li nyob tim teb no ces, rau qhov nyob tim teb thiab tid mas yeej tsis deb npaum li cas thiab. Ces hnov tus tub quaj qw tid lauj ces niam ntxawm Zam Yeeb ob tug tub nyob tim teb no thiaj li tias ua cas hnov tij laug quaj qw cuag li ntawd yog ua li cas lawm lauj? Thiab twb ho hnov tij laug tua muaj li ob peb phom ntawd thiab tsam yog tsov ua li cas rau nkawd lawm lauj? Ces ob tug tub tim no thiaj li txawm npaj phom lawv qab tuaj mus txog rau tid ces txiv ntxawm Zam Yeeb twb ntsej muag dub tag di ncauj xiav tas lawm, rau qhov tias ntshav yeej los loj heev thiab ces di ncauj tej thiab ntsej muag yeej dub dub ho tej me ntiv tes ntiv taw twb daj ntxiag, ntsej muag yeej daj ntxiag lawm xwb thiab. Ces tsis pom qab ua cas ces peb tug tub thiaj li sib hloov nto muab txiv ntxawm Zam Yeeb ev los txog rau tim teb no. Mas niam ntxawm Zam Yeeb mas quaj kawg nkaus. Luag tej laus ib txhis hais tias mus yos hav zoov es pom tsov tom tau dab tsi tej los kav liam puam chawj txhob kov, txhob muab hlais coj los mus noj. Es txiv ntxawm Zam Yeeb no muab hlais cov niag nqaij tsov ntawd coj los mus noj ces ntshe thiaj li ua li luag tej laus hais, noj tsov qub thiaj li ua tsov quav li ntawd no na. Ces lawv thiaj li muab txiv ntxawm Zam Yeeb ev los txog rau puag nram kuv txiv lawv lub zos Dej Ntshiab no, ces cov tub mam li tuaj caum kuv txiv lawv puag nram teb. Caum kuv txiv thiab kuv yawg lauj los mus rau cov kwv tij puag nram teb ces lawv sawv daws mam li sib tw khiav puag nram teb los txog ces twb muab txiv ntxawm Zam Yeeb tu zam tag, twb muab xyab rau ntawm ncej tas lawm. Ces kuv txiv lawv mam li los mus noog hauv paus hauv ntsis tag, ces tus tub thiab niam ntxawm Zam Yeeb lawv thiaj li txawm tham tag nrho 110 tshav rau kuv txiv lawv, ces kuv txiv lawv thiaj li paub txog txiv ntxawm Zam Yeeb txoj kev tshwm sim uas yog noj tsov qub thiaj li ua tsov quav no na. Ces muab txiv ntxawm Zam Yeeb no nta nta dab nta qhua tau peb hnub hnub plaub ces thiaj li txawm muab coj mus pov tseg lawm. Ces twb nyob nyob ntev los mus tom qab no, kuj muaj ib tug txiv ntxawm hu ua txiv ntxawm Tooj Yeeb no. Tus txiv ntxawm Tooj Yeeb no mas yog ib tug kws uas tua tsiaj nruab nrag keej heev li thiab. Ua li peb Hmoob hais yog ib tug moom pha uas tua tsiaj nruab nrag thiab tsav phom vees heev. Nkawd ob txiv tub thiaj li txawm tawm tuaj mus yos hav zoov rau pem sab nraud ib lub niag kwj ha kuv txiv lawv pheej muab hu hais tias lub Hav Tais no. Nkawd tuaj yos hav zoov rau sab nraud ces ua cas hmo ntawd nkawd ob txiv tub tuaj txog rau sab nraud mas hneev kauv hneev npua teb mas yeej pom tshiab tshiab qub qub li ntag. Tab sis ua cas nkawd ob txiv tub tuaj nyob rau nraud yav 9 moos 10 moos ntawd, ces ua cas hnov npua teb kws kws ho hnov kauv tshee tshee rau pem tej roob, tshee tshee ces kauv cia li txawm khiav tag li lawm thiab ntag. Ua cas nkawd nyob nyob twb yav los mus rau yav yuav kaj ntug ntawd, uas yog tej me nas me noog thiab tej me nas txheeb nas ncuav twb pib tuaj zom zaws. Ua cas txawm hnov cov niag noog ntseb txeg txeg pheej los mus quaj pem lub niag qaum hauv paus ntoo qaub pem, pheej quaj ua reg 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 no pheej xauj rau lub niag hauv paus ntoo qaub hauv. Tus txiv ntxawm Tooj Yeeb no thiaj li txawm ntsia mus rau pem lub niag hauv paus ntoo qaub pem no, ua cas sab tom lub niag hauv paus ntug ntoo qaub tod mas tshwm tib tug ko tw dawb paug ho tib tug txaij nraug khav daj rhuv tod ntag. Txiv ntxawm Tooj Yeeb no mam li ntsia zoj rau hauv qab zog no, niag tsov lub niag pob tw tshwm tib tug pob tw daj rhuv dawb paug pem ntag. Txiv ntxawm Tooj Yeeb no thiaj li npaj hlo nws rab niag phom ntag, thiaj li txawm hais rau tus tub tias, Me tub, nws nyob twj ywm na, zoo nkaus li tus pem mas tsis yog dab tsi, zoo nkaus li yog tsov lawm ntag. Yog txhob muaj cov noog ntseb txeg txeg ntawd ces nkawd ob txiv tub nqis kiag saum lub lawj saum los mus poob thav hauv no ces ntshe tus tsov ntawd twb los mus tom nkawd ob txiv tub ntawd lawm thiab no na. Ces tus txiv ntxawm Tooj Yeeb no nkawd ob txiv tub txawm nyob nyob rau saum lub lawj saud nyob nyob twb kaj ntug huv, hnub twb tawm tuaj mus siab puv nrad twb tshav tshav ntuj tas zog lawm. Ces ua cas tus tsov ntawd ntshe nws pheej tos nkawd ntev heev lawm thiab, ces tus tsov thiaj li txawm tawm khiav nce toj mus rau pem no. Thaum tus tsov tawm plaws lub niag taub hau daj rhuv los mus ces txiv ntxawm Tooj Yeeb no thiaj li zuaj tib phom ko toos mus rau uas tib teg tus tsov phab nyuag qab pob ntseg ntawm no mus tshab plaws rau sab pem. Ces tus tsov thiaj li tib cuam ya dhia siab txij nkaus li yees nthab ntawd no na, poob nrov zuag no rau sab tom cov niag hav suab tod ces tib tug ko tw dawb paug ho nrab qaum daj rhuv rau tod. Ces niag tsov huab cheej nqis hav los mus rau nram nkawd no mas nkawd ntshai tsam niag tsov tsis tuag mas tus txiv ntxawm Tooj Yeeb ntawd mas nws muab nws rab ko toos ntawd mas tua muaj li peb phom plaub phom nkaus, ua av mas txawm lug txawm lug rau pem no na. Tiam sis tiag tiag mas tus tsov twb tuag, tus tsov huab cheej es khiav nqis hav los mus rau nram nkawd no xwb. Ces thaum tua peb phom ntawd tag nrho ces niag tsov los mus khuam nkaus rau ib lub niag hauv paus ntoo, ces niag tsov cia li txawm los tuag rau qhov ntawd lawm. Nkawd ob txiv tub mam li nqis saum no mus saib no, ub, niag tsov ntawd mas loj kawg nkaus li. Ob leeg txiv neej yawg xwb ces yeej rub tsis tau tus tsov ntawd li lawm no na. Ces nkawd mam li saib ces tus tsov ntawd cov nplooj ntseg mas khi noj khi kaw cuag li koj muab txiab txiav cov nplooj ntseg ntawd rau tod li koj txiav nyuj pob ntseg ntawd. Ces nkawd thiaj li hais tias cov tsov uas txiav pob ntseg li no mas ntshe nws twb los mus tom neeg thiab los mus tom neeg tau coob heev lawm no na. Ces nkawd muab tus tsov ntawd tso tseg rau nraum nraud ces nkawd thiaj li los mus caum kwv caum tij ces sawv daws mam li mus muab tus tsov ntawd luas thiab muab tus tsov ntawd ev los tsev. Ev los txog mas tus txiv ntxawm Tooj Yeeb no nkawd muab coj mus muag mas nkawd tau nyiaj ntau kawg thiab lub caij ntuj ntawd os. Thaum muab tus tsov ntawd tua tag txij ntua thaum ntawd los ces sab teb chaws ntawd thiaj li txawm tsis muaj cov tsov loj loj li ntawd nyob lawm. Tshuav los tshuav cov niag tsov liab tsov me me es koj tua qaib qus poob teb ces nws pheej nyas los mus khaws ntawd lawm xwb no na. Yog li ntawd nyob li txoj kev tshwm sim xwm txheej uas yog tham txog yawg Zam Yeeb noj tsov qub thiaj li ua tsov quav lossis yog Tooj Yeeb tua tsov ces kuv muab tham tso tseg li no xwb. Es kuj yog ib txoj kuj tsis ntev ntev tsis luv luv txog rau peb sawv daws mloog tsis ua kev lom zem los li ib pliag tom ntej no xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb muab mloog ua kev lom zem xwb. Txawm hais tias kuv muab tham mus rog rau ib leeg twg los thov nej sawv daws zam lub txim pub thiab ho muab xam hais tias yog ib txoj kev tham dab neeg yav ntuj qub qab thaud lawm xwb es txhob muab khaws ua chab ua chim nawb mog. Es zaj no muab tham tso tseg li no xwb, thaum kawg no thov nej sawv daws ho txhob hnov qab thiab nco qab ntsoov los nias subscribe lossis yog tsa tus ntiv tes thiab nias lub tswb pub rau kuv, txhawb dag txhawb zog rau kuv kom kuv ho muaj siab los mus tham txoj tshiab tso txuas ntxiv tuaj rau peb mloog thiab. Es zaj no muab tham tso tseg li no xwb, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.